Ini dia terong tongkol baladonya sudah matang, teman-teman. Assalamualaikum teman-temanku semua. Bagaimana kabarnya? Mudah-mudahan sehat-sehat semua ya, teman-temanku. Menjuah-juah kita Krina. Amin. Nah, kali ini Mama mau ngajak teman-teman buat balado terong ya. Balado terong pakai suwir-suwir tongkol nih ya. Ini tongkolnya udah direbus, ini udah dibuang durinya ya. Udah disuwir-suwir. Ini bumbunya. Di sini Mama pakai bawang putih 2 siung, bawang merah 10 siung. Cabe merah secukupnya, cabe keriting ya. Ini nanti cabe hijau, ada tomat. Nah, sekarang cabe merahnya kita blender nanti ya. Cabe hijaunya kita potong-potong aja. Sekarang kita potong-potong terongnya. Ini kita potong terongnya sesuai selera Bunda ya, selera teman-teman masing-masing. Di sini Mama mau potong terong kecil-kecil seperti ini ya. Ini cabenya Mama potong-potong sedikit ya Bunda ya, sama bawangnya sedikit. Sisanya mau Mama blender ya. Sekarang mari kita blender bumbunya. Ini kita panaskan minyaknya ya. Kita goreng terongnya sampai setengah mateng. Ini kita lakukan sampai habis ya, jangan terlalu mateng ya Bunda. Ini terongnya udah bisa kita angkat ya Bunda. Lanjut kita tumis bawangnya ya. Kita masukkan bawang merah yang kita iris tadi sedikit ya. Ini kita goreng. Kita tambahkan cabenya, cabe hijau tadi. Masukkan tongkol yang udah disuwir-suwir tadi ya. Ini tongkolnya kita sisihkan ya Bunda ya, setelah ada kering sedikit ya. Lanjut kita masukkan bumbu halusnya ya. Mama masukkan garamnya 1 sendok ya. Gulanya 1 sendok makan. Di sini Mama mau tambahin penyedapnya ya, kaldu bubuk. Sudah cukup. Kita tambahkan tomatnya tadi ya Bunda. Ini kita masukin tomatnya. Ini bumbunya udah mau matang ya Bunda ya, udah matang sih bumbunya ya. Kita tambahkan tongkol yang udah kita goreng tadi ya. Kita masukin tongkolnya. Ini bumbu sama tongkolnya udah merata. Kita masukin terong yang udah digoreng ya Bunda. Kita aduk-aduk ya. Ini dia terong tongkol balado ya teman-teman, udah mateng ya. Tuh terong tongkolnya. Ini dia terong tongkol balado kita sudah mateng. Terima kasih teman-teman.